I en paviyon en pe parey paviyon Ekos, Scotland, me li Scotland i annan en lakrwa dyagonal e kat triyang ble. Nou pour nou, sa enn anler, sa enn anba ti ble, sa de lot kote ti rouz, ki ti sinifye en pe sa tandans politik sa letan, sa de pli gro parti politik, e osi refleksyon paviyon Union Jack, ki ti annan blan, rouz e ble. E sa i osi leka pour lim nasyonal ki ti ganny zwe sa zour. Byensir, sa enn premye ti An Avan, e la nou annan Koste Seselwa. Wi. Paviyon ki nou annan ek nou lim nasyonal, i reprezant nou Trwazyenm Repiblik, ki li dan bann lannen 90. I en selebrasyon ki nou'n tant pour selebre li, zisteman, de semenn pase, le 18 Zen. I annan pour fer ek nou Konstitisyon e nou progre a sa pwen konman en pei demokratik. E byensir, nou osi fek war en zimaz kot nou'n war Premye Minis Lenn, Narendra Modi, ki li i Sesel lo en vizit deta. Wi, i lot envite distenge pour sa levennman. Ankor enn fwa, Prezidan Larepiblik, Patrick Herminie, ti lo en vizit deta Lenn, pa bokou letan pase, kot in diskit plizyer relasyon bilateral e plizyer don ki Sesel in gannyen, osi bann loan. E wi, e byensir, Sesel ek Lenn sa lannen pe komemor 50 an relasyon diplomatik. I fer ki nou ti konmans relasyon diplomatik avek Lenn preski dan menm letan avek ki nou ti ganny nou lendepandans. Wi, wi. Efektivman, i bon note, ankor enn fwa, nou relasyon avek Lenn i al bokou plis lannen. E bokou ava dir ou pour dir ti annan Endyen parmi bann premye dimoun pour abit Sesel, e sa menm ti lepok Franse. E nou relasyon in reste ziska prezan. Lenn pa lwen nou, nou dan Losean Endyen, ki parey bokou i kapab apersevwar. E zis pour azoute ki i pa fer premye fwa ki Premye Minis Lenn i vin Sesel, i ti vini an 2015. E wi, 11 an pase i ti isi. Alor, si in abitye ek sa kari poul. Wi. E pli boner, Premye Minis Modi ti osi adres Lasanble Nasyonal. Wi, parey ou'n mansyonnen, i pa zis sel levennman ki'n vin fer isi dan en vizit deta. In al Zarden Botanik, in war en pe bann travay ki son gouvernman pe ede finanse isi Sesel. In annan en dinen State House, zisteman yer swar osi. E bokou bann aktivite ki pe deroule, bokou diskisyon osi. Bann lezot diskisyon bilateral ki kekfwa pa ti'n fini an Lenn, e kekfwa nouvo osi. Dan bann prosen zour, nou ava ganny en konpran lo kwa vreman ki ganny diskite. E pareyman osi, Dokter, Premye Minis Morisyen, in annan en dezennen ozordi avek Prezidan Larepiblik e osi bann minis e sekreter prensipal pour ranforsi bann relasyon ant le de pei zanmi, frer e ser. As they descend with our national flag, a powerful symbol of our unity, pride and sovereignty. E la nou sipoze war en spektak parasit kot pou annan bann zofisye militer ki sipoze pe anmenn paviyon Sesel. I annan en pe lannen ki nou pa'n vwar sa pe arive, Angela. Zisteman akoz i annan COVID-19, parey mon'n mansyonnen, e osi i annan bann parad militer ki'n fer lo semen, i difisil pour mannyer byen ou parasit pour al tonm lo semen. La, laplenn i pli larz, i annan plis bataz. Wi, e byensir, sak fwa lafet lendepandans li menm, i tonm en pti pe dan letan vandswet osi, mon mazinen divan. Wi, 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 wi. I pa en sitiasyon fasil. E toultan leka, ler zot in annan bann lesey avek parasit, e menm bann lopas avek Dornier, i vreman difisil avek divan. E Roche Caiman, isi kot nou ete Sport Complex, i en later konble. E alor, napa bokou ki pe bar bann divan, en pti pe pyese, me pa bokou. Prime Minister of the Republic of India, His Excellency Shri Narendra Modi, in addition to the Special Envoy of President Xi Jinping and Minister for Transport of People's Republic of China, His Excellency E kekfwa, apard ki Lenn, Sesel pe osi komemor 50 an relasyon diplomatik avek Larisi ek Lasin. De pei ki byensir nou ganny bokou avek pandan sa bann dernyen 50 an, mon kapab dir. Wi, i reste for sa bann relasyon, zisteman, 50 an. Lasin li osi, malgre i en pe bokou pli lwen ki Lenn, me i reste sa lyen direk, i annan bokou Sinwa ki isi, i form par nou zenetik, zisteman parey Lenn. Kekfwa Lenn en pti pe plis. Me selman nou war dan nou lakwizin, nou war lo nou vizaz, bokou Seselwa i annan sa pti tre Sinwa, sa pti tre Endyen. Wi. I dan nou. Tou dimoun pe kas kas likou, pe rode sa bann parasit. Mwan osi mon parey, pa tro kwa. Dan sa pti fernwar la. Wi. Me aparaman zot pe desann ek paviyon Sesel. La nou drone pe al rod zot. Nou drone osi pe kas likou. I annan ki'n fini tir telefonn pe filmen. Wi. Tou dimoun pe eksite la avek sa menm. I annan gran silans dan stad. I paret dimoun in konmans war ki nou pa pe. Ladies and gentlemen, our brave team of parachutists include local officers Major Michael Sui, Second Lieutenant Ruben Joubert, Captain Greg Olanda, Officer Cadet Kenny Dodge, and Lance Corporal Derek Byensir, bann zofisye menm dan zot triko ki annan paviyon Sesel lo la. Donn li en boul i met gol la. Jan Lucien, Herman Landsman, Erwin Van Hooydonk, Dario Lotti from Switzerland, and Ian Pa ni tro remarke kote i sorti, zis nou war li in arive. Byen vitman, wi. I tir son bann lekipman lo li. I paret i annan ankor pe vini. Dezyenm pe vini. Zot ankor pe kasyet ziska prezan. Lafoul pe eksite pe war dezyenm. Wi, i annan ki pe menm montre ledwa. Oulili. Mon mazinen divan pe donn li en pti pe problenm. San dout. La i la, la. E sa i nek paviyon Sesel li, en. Byen zoli. I vin dan lot direksyon. Ou pros pa tonm dan brass band laba. Li mannye. In apoz lo son de lipye tou, en. Tre byen, wi. San okenn difikilte. Sa parasit li avek kouler paviyon Sesel. Byen fyer. I pran en ta kouraz ek en ta skill sa pour fer sa, en, san dout. A non, mon pa ti pou kapab. Nou war ankor en lot. En trwazyenm. Konmsi ou ti pou war ou, Julio? Mwan, de zafer ma serye, mwan. Mon kontan, selman mon kontan ler dan avyon. Pa pou vin dir mon fer dan parasit. Ma fer, mwan. La mon krwar 16 an, mwan. Dan mon 50 an, mon krwar ma fer li. Zour mon vin menm laz avek lendepandans pei, la ma fer li. E wi. E osi, i apoz lo son de lipye. En pe talan sa. Wi. Disiplin osi. La, e la lot. Paviyon Sesel ankor enn fwa. Tre byen, mersi. Drwat dan milye laplenn, san okenn difikilte. Ebyen, si zot merit sa laplodisman ki zot pe gannyen avek piblik. Zoli prestasyon. Pa pti zwe, pa zwe marmay sa. Ankor enn. Wi, wi. Eski i annan ankor? I paret. Dimoun ankor pe get anler. Wi, wi. Konmans montre ledwa. Sa ki pe tir telefonn, pe tir telefonn. Wi, wi. Sa bon. La, i pase osi la. Sa bann landing, menm la. Zoli. E zot pe montre sa lapresyasyon antre zot osi pour sa zoli travay. Byensir, akoz i pa en travay fasil pour fer sa ki zot in fer la ozordi. Wi. E i form par serten louvraz militer ki vreman danzere, sansib dan li menm. Nou pa swete ki en zour nou pou bezwen servi sa bann kalite taktik pour nou defann nou pei, nou teritwar. Me selman toudmenm i bon, non? Wi, si neseser, nou kapab fer li. Egzakteman. Zenn konman vye la. Wi. E menm bann lalimyer ozordi, kouler nou paviyon. Wi, wi, wi. Ble, zonn, rouz, blan, ver. Tre byen. Partou kot ou gete ou pou war sa bann kouler ozordi. Nou Seselwa, nou pa zwe ek nou patriyotizm. Nou paviyon, nou lim nasyonal, nou pran li vreman serye. I byen ki i montre linite dan sa pep. E nou bann kouler nasyonal, ou kapab vwar okour sa mwan Zen in partou kote. E en mwan ki nou osi nou pe swiv Lakoup Mondyal, me nou pa pe les pase nou paviyon nasyonal osi. Bokou triko, bokou paviyon partou, partou. Nou fyer. Wi, byensir. E i enportan osi. I paret ki nou pou atann ankor en pti pe plis parasit. Pa dir nou pe al ziska 50. Mon dir la, mon pa tro krwar nou pou annan 50, me selman en bon group zot ki montre nou annan dekwa sa bann talan dan nou lafors militer. Wi. E byensir, ou war dimoun i ankor pe get anler menm, pe espere pour gete kwa ki pe vini. Wi, wi. E bann zofisye in konmans ploy zot bann parasit pour fer sir ki tou zot lekipman i annord, zot pa pe kit nanryen deryer lo stad. Wi, sa osi en parti sa disiplin. I fasil redir sa difil, parasit ki ouver, ou bezwen pran byen ka avek ki laprosenn fwa ou bezwen li, i fer son louvraz e i kit ou vivan. I paret stad i ankor plen, plen dimoun. Wi, i annan bokou dimoun ki pe debout, napa plas asize, i paret. Dan kwen, dan kwen. I paret pour sakrifye pour sa 3 erdtan, pour swiv, en pe debout toudmenm. Wi. E sakrifis ki mon panse kwa zot pe santi i vo lapenn. I vo lapenn, wi. E nou tann en pe tapaz, ki savedir i annan enn pe vini la. Wi. Vwala. Li pa an retar, li. Bann in vin premye, in vin gete mannyer lager pe deroule. Vin fer en tes avan. Wi, li vin fer si bann dernyen netwayaz li ki'n fer. Si pran zot, non? Wi, byensir. Vin premye vag, dezyenm vag latak. La i vin ankor en lot. Wi, dezyenm vag latak sa. Wi. E sa bann zot, zot plizoumwen dan triko avek paviyon Sesel, konpare ek sa bann avan ki nou'n war zot parasit ti annan paviyon lo la. Mon ti a mansyonn lalimyer pli boner, i annan bokou, bokou, bokou lalimyer lo Stad Linite ozordi. Tou keksoz i kler lo la. Wi, mon krwar sa i depi Vandredi letan nou ti ouver Expo, kot nou ti war Prezidan Larepiblik ti pez en bouton e bann lalimyer otour ti alimen. Sa de pti fiy, nou en landrwa pour zot asize zot. Pa zot ki pou debout pour 3 erdtan. Wi, wi, san dout pou fer mal lo zot lipye, zenou. E la nou war en pe dan fernwar, me selman nou war serten mouvman la. Wi, wi. Ou a dir i annan plis ki enn. I annan enn, de, trwa, si mon pa tronpe. Ankor. Ankor paviyon Sesel. Pe anmenn sa paviyon. Konpare ek sa bann, en. I flot li byen. Sa bann swe pe fer le neseser ki nou war byen nou paviyon kot i pas anler. Ble, zone, rouz, blan, ver. E apard bann lalimyer osi, i menm annan lalin osi ki pe kler vreman for ozordi. Wi, wi. La nou la. Mon bezwen sa bann groser paviyon Sesel, mwan. Kot mon pou mete, mon pa ankor konnen. Fodre konnen kot ou pou gannyen tou. Mon les sa enn ki la, mwan. Sa enn ki fek anpaze la. Wi. Avan nou al pli lwen, mon les sa enn. E la, lot ankor. Sa enn pli gran ankor, mon ganny sa enn dezyenm. Pran premye. Non, pa problenm. Mon met mon order byen boner. Parasit, mon pa ale. Ziska prezan, mon dir, ler mon ganny 50 an. Me sa paviyon, i fer byen, li. Zoli prestasyon. E la nou annan en pti group zofisye militer ki pe vin ede pour degaz bann paviyon e parasit. San dout, bokou respe pour nou paviyon nasyonal. I annan fason ki ganny anploye. Parey sa i mark lafen sa bout prestasyon parasit de la. Yes. E la mon krwar nou pou kontinyen avek parad. E byensir, parey le ka dan sa bann tel seremoni, bann zofisye pou fer quick march ek slow march. We congratulate the parachutists for that amazing display. Sa bann zofisye. Zoli prestasyon. Wi, parey bann zofisye Seselwa ki'n partisip ladan, bann zofisye TASA, ki fer sans, bann zofisye Special Forces, sa. I dan, zisteman, dan zot domenn pour fer bann lantrennman koumsa. E si neseser, zot ki pou al fer sa bann kalite travay. President of the Republic of Seychelles, Dr. Patrick Herminie and Mrs. Véronique Herminie, Prime Minister of the Republic of India, His Excellency Shri Narendra Modi, Prime Minister of the Republic of Mauritius, Dr. the Honorable Navinchandra Ramgoolam and Mrs. Veena Ramgoolam, Vice President of the Republic of Seychelles, Mr. Sébastien Pillay and Mrs. Lina Pillay. En pti resers ki mon'n fer, i montre ki Sesel ti konmans rod son lendepandans depi dan bann lannen 1960. E sa bann letan, byensir, nou pa ti zis en koloni Britanik, me nou ti osi form parti Moris. Wi, wi. Wallace Croscoe and Minister Amanda Bernstein. E byensir, se selman an 1976 ki nou ti ganny nou lendepandans. E sa i vin apepre 100 e kek lannen apre ki nou ti en koloni Britanik. Wi, nou'n en koloni Britanik pour plis letan ki nou'n anba Franse e plis letan ki nou'n endepandan. Nou listwar, 1770, Franse i ateri, Letablisman di Rwa. Non, i konmans avek Ste Anne oparavan, avan ki vin Letablisman di Rwa. E annefe, sa lannen nou pe selebre 256 an ki in annan en letablisman isi Sesel, ziska 1811 a 1814, kot in annan en pe kankan, nou kapab dir en pe lager ant bann Angle ek Franse. Trete Pari 1814, i fer ki Sesel i vin en teritwar Britanik. E pour serten lannen nou'n ale konman en teritwar, parey nou ti dir, ansanm ek Moris. 1903, nou vin en zafer lo nou menm. E lorloz i la pour reprezant sa. Wi, nou annan nou lorloz nou. It is both an honor and a privilege to extend a warm welcome to you all on behalf of the National Celebrations Committee as we commemorate the 50th anniversary of our Independence Day under the theme, Our People, Our Identity, Our Destiny. Our ceremony this evening will consist of a military parade, spiritual reflection, and the address to the nation by the President of the Republic, Dr. Patrick Herminie. Tou keksoz i mars byen. Wi, wi. Bann dernyen pti stretch, bann dernyen pti redi, redi. Fer sir zot bann lipye kordinen ek kanmarad, bann keksoz. Bokou zot eksperyanse, i annan enn de ki pou nouvo, me selman touzour akote bann ki byen eksperyanse, ki keksoz i mars tre byen. Parey labitid, nou annan bann pei dalon, pei zanmi ki pre ek nou la. Nou a reste an avan en pe. Wi. I annan bann ki toultan nou war. Me i annan bann ki'n ant e nouvo plizoumwen, ki pre ek nou ozordi dan sa parad militer. Ranpli avek respe ek lafyerte pour sa ki nou ete. Sa zibile lor ki nou pe selebre i en refleksyon tou keksoz ki nou'n akonpli ansanm, ki'n form nou lidantite inik. I enportan pour nou osi tourn nou lizye ver lavenir avek lespwar renouvle ek en langazman solid pour kontinyen konstri en spor, i annan bann levennman nasyonal. Mon pou rapel de pli gran lokazyon ki mon'n war Stad Linite plen koumsa mwan. Final foutbol Jeux des Îles 2011. E apre, mon rapel Sesel, boner dan bann lannen 2000, ti pe zwe kont Zimbabwe. Pa ti konnen ki pou fer ek Seselwa dan sa Stad Linite, silvouple. E ankor enn fwa, bann tel lokazyon nasyonal la, nou inifye. Mwan, fransman dir ou, mon pa mazinen. Mon pa, mon ti ankor tro zenn. Me selman i touzour en plezir pour war nou stad plen avek bokou dimoun ki'n desann. Wi, wi, i fer nou demande, ler nou annan bann match foutbol ki nou ekspekte tre byento i ava tourn bann match enternasyonal. Akoz ki nou pa kapab ranpli sa bann stad parey lontan? E fer sa bann, nou bann oponan sekwe, fer zot per, fer zot anvi taye. Me sa i en diskisyon pour en lot lokazyon. Wi. E la nou war parad ki pe konmanse. Flag guard. E mon mazinen osi ki lamazorite bann dimoun ki'n desann i bann ki kekfwa zot annan en manm zot fanmir osi ki pe partisip dan parad, swa dan lafors, swa dan lapolis. se Yannick Marie ki pe anmenn paviyon Sesel la dan flag guard. E komandan sa flag guard i Samuel King, e bann eskor i Lyetnan Jérôme Philoe, Lyetnan Alvin Vidot, e bann zofisye osi sorti kot COTU. Angela, mon pe realize keksoz, premye fwa ki nou war parad militer lo sa track bale la. Wi. So, i bon rapel ki apre COVID, Stad Linite in pas dan staz renovasyon osi. Sa tartan ki ti la oparavan, en grenay rouz petar, in retire la, in vin sa enn ble. Led by Bandmaster Nielsen Ernest and Band Major Brian Larue. E la bann diferan platoun pe pas devan grandstand. Sa i quick march, wi. E an tou, i annan en ventenn platoun tanto. Sa i enkli, parey nou'n dir pli boner, lafors militer, lapolis, lazans servis tenny dife e diferan lorganizasyon lazenes. E Julio, pour premye fwa, i osi annan en platoun bann zofisye servis prizon ki pe partisipe. E wi, zot en lafors la zot menm, malgre serten defi pour bann dernyen lannen. Zot fer zot prezans konte, i lev moral en pe, e popilasyon osi i elev son nivo konfyans, zisteman, malgre sa bann defi. I pou akonpanny zot lo zot quick march, NG. Nou annan nou Lorkes Nasyonal, nou annan Lorkes Lemira Tabini ki depi lannen pase i avek nou, e osi en pti lorkes naval Ameriken. Tanzantan zot fer zot prezans konte dan nou pti zil. Zot travay dan Losean Endyen, alor zot, nenport ki lokazyon zot vin isi, zot kontan isi. E nou ti'n bliye mansyonnen, nou annan 50 an relasyon diplomatik avek Lanmerik osi. Menm si zot lwen, zot lot kote dilo, zot reste en bann zanmi ase pros, nou kapab dir. Bokou lannen in annan tracking station anler Lanmizer ziska ki ti fermen. In annan plizyer baz Ameriken dan larezyon. E zot prezans dan Losean Endyen i ede konbat piratri, trafik drog e lezot ankor. Boner dan bann lannen 2000, ti annan bokou piratri, trafik drog e trafik imen kontinyen dan nou lanmer. E zot parmi bann ki ede konbat sa bann problenm, zisteman parey Lafors Naval Endyen osi. E byensir, apard ki sa ki ou'n mansyonnen, mon mazinen ki Lanmerik in osi ed Sesel dan lezot domenn, par egzanp ledikasyon, kot bokou manrmay in al etidye dan sa pei. Lapolis tou karo karo, sa en platoun antyerman bann madanm, bann fanm dan lafors lapolis Sesel. Bann msye, bann zonm osi, pa pe zis zot pa osi. Ou pe swiv par deryer. E wi. E sa i POTU, parey ou ti'n mansyonnen pli boner. Zot osi zot en unit dan lapolis, Public Order Tactical Response Unit. Dan lepase, i annan bann move konotasyon, bann move non ki'n asosye avek zot. Me lo kote taktik, lo kote nesesite, zot la. ler pei i bezwen zot. Seksyon dan lapolis ki annan pouvwar pour servi zarm tel ki fizi. En lot platoun bann madanm. E sa enn ki la mon mazinen i bann recruit. Wi. En dezyenm loportinite pour zot fer bon prestasyon. De semenn pase, zot ti pran lakoup pour bann meyer pos segonder lenstitisyon profesyonnel dan sanpyona atletik enterskoler. E la nou pe war platoun Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA. Touzour dan zot lenz roz. Touzour fidel, wi. Sa i senboliz en pe zot louvraz, dife, zot masin, tou sa ki zot fer. Malgre bokou i kapab ganny dir lo lezot lafors, byen ou mal, napa byen byen dimoun ki pou dir keksoz mal lo lafors Servis Tenny Dife ek Sovtaz. Zot byen ganny apresye otour lemonn plizoumwen. E zot fer sir pour dir a okenn nesesite, dife, aksidan, sa ki zot kapab ede, e menm tenny dife lo landfill, tousala, zot la pour donn en koudmen, linondasyon, zot la. Byensir, e la an se moman nou pe war bann platoun etranze, nou ti'n war Lasin lo konmansman dan lenz blan, e la sa pe swiv avek platoun Endyen. E zot, zot mars i diferan. Sirtou kote sa lanmen, wi. Bann lafors Seselwa, zot pou balans lanmen drwat. E ler nou pe get sa bann platoun Endyen, zot zarm i dan lanmen drwat. E zot, nou kapab dir balanse sa. Zot balans zot lanmen gos. E la nou war Premye Minis Narendra Modi ki'n debout. Li osi en form salitasyon pour son bann zofisye militer. E Endyen i annan de platoun tanto. Wi. E la nou war bann gard Morisyen. Wi. Zot osi zot mars i diferan. E sa pe swiv avek en platoun Larisi, ki li osi en lot pei ki nou pe komemor 50 an relasyon bilateral avek sa lannen. Zot iniform vreman enteresan. Menm zot mars osi diferan. Zot mars, wi. En pei ki bokou lannen pe fer parad militer, e zot annan en gran lafors militer san dout. Pli gran pei o monn. Wi. An term siperfisi, e pa lwen deryer an term popilasyon osi. Dan premye 10 o monn. Vreman enteresan. E zot, zot anmenn zot zarm osi dan lanmen drwat, me selman anba. I pa apiye lo zot lestoman parey nou war avek serten lezot lafors etranze. Preski dir fini avek foot march. Konnen repase, slow march, sa voyaz. E kekfwa, zis pour fer rapel, rezon petet ki sa enn parad i pe fer le 28, ki i pou termin zis minwi, i parey ti arive 50 an pase, kot sete le 28 swar ki paviyon li menm li, parey nou dir pli boner, Union Jack ti desann e paviyon Sesel ti monte, ti le 28 Zen. Wi, zisteman. Ki en pe konplike la. I le 28, i zis minwi, ki fer li i tonm le 29, me selman ler ou pe viv li, nou fer sel de zour la, sel selebre, e i vo lapenn 50 an. Wi. Nou selebre li koumsa. E osi lefe ki le 29 i tonm en Lendi sa lannen, selebrasyon pou fer li en pe konplike si nou pou fer tou parad sa menm zour e ki tonm, i dekoul dan le 30. Alor i tonm byen ki konmans le 28 e i trennen dan lot zour, le 29 Zen li menm. Kot pou annan bokou selebrasyon ki kontinyen isi, kot Stad Linite, Expo pou ankor on, tou bann stall pou ankor la, tou bann levennman, e pou ale ziska 2 er bomaten, le 30, parey bann zour la. I annan bokou Endyen osi in desann. Fer zot prezans konte, byensir, vi ki zot Premye Minis i la. E sa ti menm le ka yer kot airport, ti annan en bonnonm zot ki ti vin akeyir li. E en keksoz ki sirprenan, se ki lefe ki Lenn i en gran pei, bokou zot, san dout, pa'n zanmen ganny sans pou vwar Premye Minis Modi, kanmenm tou sa lannen i la. E la, konman zot vin travay Sesel, zot ganny sa pti loportinite, e zot fer li konte. Egzakteman. Mon krwar parey nou bann dyaspora osi, ler bann prezidan i vizit bann pei kot zot pe etidye oubyen pe travay, e zot apresye letan zot ganny sans pou zwenn sa bann sef deta. Break! Break, turn left! Left, turn! Break, order arms! Order arms! Break! Stand easy! Stand easy! Nous avons le grand plaisir d'inviter l'évêque Danny Elisabeth, un membre du groupe interreligieux SIFCO, à se présenter pour guider notre réflexion spirituelle de ce jour. E SIFCO ki pou al beni en pe sa seremoni e lepep Seselwa, 50 an lendepandans. Let us pray. Father God, unite the hearts of your servants as we gather to celebrate 50 years as a sovereign and independent nation. Reveal to us your great purpose in placing us in the middle of the Indian Ocean. May we follow your commandments and abide in your law. Help us, O God, in our endeavor and grant us strength to serve you always. Gladden our hearts through the fragrance of your love. Brighten our eyes through the light of your guidance. Delight our ears with the melody of your word. And shelter us all in the stronghold of your providence. En ce moment sacré de notre histoire, puissions-nous nous efforcer d'améliorer la vie de chaque citoyen. Semons des graines de paix afin de grandir dans une culture de tolérance et de respect. Que la paix se veille dans nos cœurs. Cultivons un jardin de sérénité à l'intérieur de nous et la gentillesse et l'amour prospèrent et où les graines de compassion sont profondément plantées dans le sol de notre existence. Puisque nous sommes divers, mais nous vivons comme une seule nation. Nous prions pour la cohésion sociale, la tolérance, le respect, afin que le cours de ce monde soit organisé selon votre volonté, pour que nous puissions vivre en sécurité et à l'abri du besoin. Et que nos enfants grandissent pour devenir des artisans de paix, des phares d'espoir et des travailleurs de la justice. Bondye, Papa Toupwisan, nou priy pour nou zoli pei Sesel. Nou remersye ou pour proteksyon e benediksyon depi nou lendepandans 50 an pase. Ozordi i en selebrasyon solanel kot nou pe selebre zibile nou lendepandans. Nou osi priy pour Lespri pour gid nou pour sa prosen 50 an ki devan nou. Nou remersye ou pour lakonplisman tou nou bann zanset. Nou rekonnet sa ki ou'n fer, sa ki ou'n akonpli atraver zot devouman e langazman patriyotik. Fer nou konsyan nou depandans lo ou letan nou pe selebre nou lendepandans. Akord nou, Bondye Papa, e enspir tou dimoun lespri lazistis, laverite e lape pour en meyer Sesel. Fer ki nou lepase i en koleksyon nou febles e nou lafors ki pou ed nou pour tras en meyer semen pour lavenir. Sovgard nou lanvironnman e nou resours natirel. Enspir nou zenn pour apresye lasazes sa ki pli aze ki zot, pour ki zot sers meyer semen pour kree en sosyete pli briyan e prospere. Ki Senyer i beni e protez nou. Ki Senyer i fer briye son regar lo nou e akord nou son lagras. Ki Senyer i lev son regar lo nou e donn nou son lape. E ki Bondye Toupwisan i beni nou, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Bonn fet lendepandans, pep Seselwa. Mersi. E la Bishop Elisabeth i beni lafoul, i beni. Nous remercions vivement l'évêque Elisabeth pour son intervention. Msye, madanm, partisipan parad pou aprezan pas devan grandstand an slow march e salye Prezidan Larepiblik. E msye ti anonse konmsi la, slow march. Wi. E petet pour bann dimoun ki ti pe demande akoz ki zot pa'n war bann platoun lazenes, se la ki mon mazinen bann platoun lazenes pou osi partisipe. Wi, wi. Akoz sa bann salye, sa bann salitasyon i plizoumwen en respe lafors militer, servis dife sovtaz e lapolis. E i pa vreman neseser ki bann zenn i fer tou sa la. E zot tou a join in dan sa quick march. I sanble en gran loner pour bann zofisye ki la, wi. I en loportinite pour zot ganny rekonnet. E osi zot fer li lo lapar zot lezot koleg osi ki dan lafors. Bann ki pe travay la aswar, bann ki lo frontyer, bann ki lo lanmer la, pe kontinyen defann nou delo teritoryal. I annan dan lezer. Wi. I bezwen avyon militer ki'n larg sa bann parachutis. Gran posibilite. Alor, mersi bokou osi pour zot. Lafors aeryen, bann pilot, bann kaptenn laba. E flag guard i premye devan. En pe zigzag zot pou fer la lo laplenn. Sa zot ganny design koumsa pour fer li pli enteresan e pli zoli osi lo lizye. E slow march, se selman bann platoon lokal ki pou pe fer, e non pa sa kat pei etranze ki pe partisipe osi. Ladies and gentlemen, the slow march will be executed by the local contingents only. E slow march li menm li nou war ki mouvman lipye i sanze, lanmizik osi i en pti pe pli dousman konpare avek quick march. Wi. I en nesesite, annefe ki pa menm speed, i pa menm tonasyon, pa menm tandans. Be mon ti'n dir ou pe war en pe sa bann mouvman lo laplenn, sa bann zigzag, bann koup isi, koup laba. I montre byen kordinasyon. Ou kapab get platoon lapolis, ou get platoon militer, zot touzour pe bouz parey. Wi. E parey nou ti'n dir pli boner, se selman bann platoon lokal ki pe partisip dan slow march. E la lo laplenn nou kapab vwar bann platoon enternasyonal ki zot pe stand by la menm, zot pa pe bouze. Wi, wi. Sa i en platoon lafors militer Larisi, en platoon lafors lapolis Morisyen, de platoon militer Endyen e en platoon militer Sinwa. Bann zanmi in vin an gran nonm. Ankor enn fwa, Flag Guard, anba komann Kaptenn Samuel King. Lyetnan Yannick Marie ki pe anmenn paviyon Sesel. Anba eskort Lyetnan Jérôme Filloy, Lyetnan Alvin Vidot. E bann zofisye senior sorti Gard Lakot, Air Force e Potro. Sa osi, konmsa en platoon, i en gran loner parey Guard of Honour li menm. Bon, bann ran lyetnan an montan ki pe diriz sa platoun. Lagard i komande par Kaptenn Samuel King. E la zot pe pas devan grandstand, ki vedir zot pe salye Prezidan. Vwala. Bann zofisye gouvernman Sesel, sa i Prezidan Larepiblik, Vis Prezidan Larepiblik, Sef Ziz Lakour Siprem, e Spiker Lasanble Nasyonal, i debout, tousala pou ganny salye. Parad militer sa lannen i anba komann zeneral. An gro, i anba komann Lyetnan Kolonel Achille Mondon. The parade command is composed of Lieutenant Colonel Achille Mondon. The parade sergeant major is Warrant Officer Class 2, Tenny Sumer. Serzan Mazor, Second in command is Major Ranga Yupa. Warrant Officer Class 2, Kenny Sumery. Following the parade command is the officers' platoon from the Seychelles Defence Forces, and they are under the command of Captain Rashi Jack. This platoon is composed of officers from different SDF units. Pourswiv premye platoun SDF, ki anba komann Kaptenn Rashid Jack. Le premier peloton appartient au quartier général des forces de défense des Seychelles. Elle est conduite par le lieutenant B. Bello. Le porteur de drapeau est sergent Cristal Socute. E sa ki enteresan, pandan bann tel lokazyon koumsa, se ki nou servi touletrwa nou lalang. Nou servi Angle, Kreol e Franse. Wi, i nou lidantite. Byensir. Sa i en platoun gard lakot. Elles sont conduites par le lieutenant Ryan Nelson et le second-lieutenant Ron Sorel. Le porteur de drapeau est sergent Daniel Romain. I anba komann Lyetnan Ryan Benstrong, Segon Lyetnan Dufresne e Guiliano Baudouin ki pe port paviyon sa unit. Zimaz ki nou pe vwar pour bann zofisye spesyal, Bazar, Special Forces. Byen kare kare. Ziska resaman, zot ti form plizoumwen parti sa gro unit lafors militer. E tou dernyerman, zot in tant pour ganny separe ler i ariv parad militer. Zot in ganny iniform separe, tou an nwar avek bann morso grena burgundy. Special Operations Unit, anba gidans Lieutenant Jerry Boniface e Staff Sergeant Eric Bonne ki port paviyon. E la, an se moman, nou pe war platoon Lafors Aeryen Sesel, e li anba komann Lieutenant Dylan Renaud, e paviyon pe ganny anmennen par Serzan Anthony Lebon. The sixth platoon is from the Military Training and Support Center under the command of Lieutenant John Rose. The flag is being carried by Sergeant Michael. Platoon militer, la. En pe spesyal li osi. Sa i bann dernyen recruit ki'n graduate ankor enn fwa tou resaman, ki pe parade. E la nou pe war premye platoon lafors lapolis. Sa enn platoon ni anba gidans, anba komann Asistan Siperentandan Ralph Agatine, flag bearer i Serzan Liza Bijou. The seventh platoon is comprised of officers from the Seychelles Police Force under the command I en platoon melanze, fanm e zonm de lafors lapolis Sesel. Alor la, zot sorti dan diferan seksyon, e menm pour parey nou kapab apersevwar, zot liniform diferan. E sa enn platoon li, i platoon bann madanm dan lafors lapolis, e se Lenspekter Audrey Ali ki pe dirize, e paviyon pe ganny anmennen par Sou Enspekter Richard Larry. Non, eskiz mwan. Audrey Ali. Wi. I montre nou pour dir i annan bann fanm dan lafors lapolis Sesel. E pour protez lavi e servi lepep Sesel. Prosennman, i ankor en platoon lapolis, non? Wi. E sa enn li, i anba komann Asistan Siperentandan. Perdi en kou la. Sou Enspekter Richard Larry. Wi. Sa i en platoon antyerman bann zonm. Touzour dan lapolis. Pa lwen deryer, anba gidans Sou Lenspekter Bernard Havelock, i platoon POTR, Public Order and Tactical Response. E la nou vwar en lot platoon, zis madanm ladan. E sa i anba komann Serzan Norma Idris. E pli boner sa enn ti bann zofisye regilye, e sa enn ki la li, i senpleman bann madanm ki form parti lafors lapolis. Wi, e bon note, zot annan en cane stick avek zot. I montre en pe tradisyon lapolis mondyal. Kot avan ti annan fizi, avan ti annan bann lezot zouti pour ede met lord, ti annan sa bann baton ki ti ganny servi. Nou reste touzour avek lapolis, Angela. Wi, e sa i bann recruits pour Lakademi Lapolis. E zot anba komann Recruit Jean-Paul Faure. 12e platoon. Vwala, zot salye. Lapolis Sesel, anba komann Recruit Jean-Paul Faure. The 13th platoon consists of personnel from the Seychelles Prison Services, being led by Inspector Lucas Corsi. The flag bearer is Sergeant E la nou pe war sa platoon sorti kot bann zofisye servis prizon. E se Lenspekter Lucas Torsi ki pe diriz sa enn platoon. E se Serzan Marie-Antoinette Lepathy ki pe anmenn zot paviyon. E byensir se premye fwa ki servis prizon i partisipe. E sa byensir pe swiv avek en platoon sorti kot Lazans Servis Tendifi e Sovtaz. From the Seychelles Fire and Rescue Services Agency, under the command of Section Leader Hezron Jean. The flag bearer is Section Leader Jean-Paul Chedou. Deza nou kapab apresye deryer dan background, pa deryer sa ki nou pou apel goal ki sipoze la, i annan bann gran lekran ki pe montre en pe pli pre pour bann dimoun apresye bann platoon e bann zimaz. Sa ki mon pe konpran, napa ditou sa deor. E dimoun pe fristre deor. E ankor annan dimoun ki pe esey antre dan Stad Linite la. San dout i pa fezab, deza plen. E Lazans Servis Tendifi e Sovtaz i dernyen platoon ki pou fer slow march. Wi, wi. Zot pa ankor fini zot. I pou annan en repase, lot bann zenn pou swiv. E mon asire osi ki pour bann fanmir ki'n desann ki pe vwar enn zot bann manm fanmir pe parade la ozordi, en moman emosyonnel e vreman en moman for pour zot. Fyerte. Yes. Wi, parey mon'n dir pli boner, i en sans pour sa bann zofisye reprezant zot lekor, zot fanmir, zot unit, zanmi, fanmir, dalon, tousala. I en moman fyerte. Mwan menm, i annan bokou zanmi ki mon konnen la, nou lekol ansanm, nou dan kominote ansanm. E mon fyer pour vwar zot pe partisipe. E an menm, i annan bann ki labitid i la, ozordi zot pa pe kapab la. Mon dir pli boner zot pe travay lo lanmer, dan lezer. I touzour bezwen annan solda e zofisye lapolis ki pe travay dan pei. E bokou respe pour zot. E sa pour nou remersi zot osi. Byensir. E la, lanmizik ki pe akonpanny slow march, Angela, enn bann sanson pli patriyotik ki mon kapab konnen, non? Defen Msye Alexis, oter konpoziter, Sesel, mon zoli pti pei. E la nou vwar bann dimoun ki pe realize ki zot lo big screen tou. Wi, sa gro lekran la, wi. Ou menm, wi, mon lanfans. In pran plizyer mwan, semenn e mwan pour zot kapab practice sa ki zot pe fer la ozordi, sa bann zofisye. Sirtou nou bezwen rapel i annan bann recruit. militer, bann lapolis. Bann lot platoon, mon krwar zot in ase min ladan. En not, ou a war bann nouvo zofisye. Wi. Sa bann ki recruit i antyerman nouvo, e bokou presyon lo zot. Me ziska prezan zot pe delivre, zot pe fer tre byen. E fot i par dan lavi osi. Egzakteman. Bann pti mistake isi, i akseptab e nou war pour dir zot pe fer sa zefor pour fer li zot mye posib. En sanzman ki mon pe vwar konpare ek lannen pase, Angela, iniform Lorkes Nasyonal. I ti en ble lannen pase, e la nou vwar li dan en blan anler, anba nwanr, avek bann aksan rouz dan sentir, lo kote zot konnson, e sa poze. Sa platoon SFRS pe fer son dernyen pa pour li repran son pozisyon lo later. Conseil national de la jeunesse des Seychelles vont maintenant rejoindre les pelotons sur le terrain. E la nou ekspekte vwar bann platoon lazenes ki pou zwenn ansanm avek larestan bann platoon lo laplenn. E la zot fer zot larantre. I annan en platoon SNYC, en platoon Edinburgh Howard, Young Citizens. E zot osi, Julie, mon mazinen se bann zofisye militer ki'n train zot pour zot kapab vin fer sa parad la. Wi. I annan ki annan sa labitid, me toudmenm zot bezwen annan sa gidans militer e lapolis osi ki asiste zot pour fer byen dan zot parad. Toultan enerzetik, bokou lenerzi. SNYC, Young Citizen. Scouts, Scouts osi, wi. Si mon mazin byen, i osi annan en platoon Head Boys ek Head Girls. Wi, sorti dan bann diferan lekol segonder. Yes. E sa bann platoon lazenes pe pran zot plas zot osi lo teren. E la i sipoze annan en ladres par Prezidan Larepiblik ki pou swiv. Prepare to march in review order. By the center. Forward march! La tou bann platoun i bouz devan. Pare pour sa speech. Ready. Stand east. Stand east. We now have the great pleasure to invite the President of the Republic of Seychelles, Dr. Patrick Herminie, to deliver his address to the nation on this auspicious occasion. Alor la, nou pral vwar ladres Prezidan Larepiblik. Your Excellency Shri Narendra Modi, Prime Minister of the Republic of India, Your Excellency the Honorable Navinchandra Ramgoolam, Prime Minister of the Republic of Mauritius, and Mrs. Veena Ramgoolam, Your Excellencies, distinguished invited guests, my fellow Seychellois, ladies and gentlemen, all protocol observed. It is my great honor and pleasure to welcome you to Seychelles as we commemorate the 50th anniversary of our independence. Your presence on this historic occasion is a great honor to our nation and a reflection of the enduring friendships and partnerships that Seychelles has nurtured with countries across the world over the past five decades. We are deeply grateful that you have joined us to celebrate this important milestone in our nation's history. 50 years ago, Seychelles took its rightful place among the community of nations as a sovereign and independent republic. Since then, we have remained steadfast in our commitment to friendship, mutual respect, peaceful coexistence, and constructive international cooperation. The progress we celebrate today has been made possible through the resilience and determination of the Seychellois people, strengthened by the friendship, solidarity, and cooperation of our international partners. For this, we express our sincere gratitude. As we celebrate this Golden Jubilee, we reaffirm our commitment to strengthening the bonds of friendship that unite our countries and to working together in pursuit of a more peaceful, prosperous, and sustainable future. Once again, welcome to Seychelles, and thank you for honoring us with your presence in this memorable occasion. My fellow Seychellois, as we celebrate 50 years of our nation's independence, it is only fitting that I continue this address in our mother tongue, Kreol Seselwa, the language that reflects our identity, our heritage, and the enduring spirit of our people. Lepep Seselwa, bonswar. 50 an deza. 50 an pase, mon rapel tre byen, mon ti ankor en zanfan 12 an. E mon tousel mon ti desann lo Stad Popiler pour vin temwanny nesans mon pei Sesel. Pour la premyer fwa, nou paviyon, paviyon Sesel, ble, blan, rouz, ti monte anba sa lesyel Losean Endyen e fer en deklarasyon avek lemonn. Nou lib, Sesel i lib, nou pep i lib. Sesel in finalman, apre plizyer lannen lalit, annan son souvrennte. I annan de moman dan lavi en nasyon ki depas pasaz letan. Bann moman ki apartenir pa zis a bann ki'n viv zot, me ki osi apartenir a sak zenerasyon ki swiv. Ozordi i en tel moman. Zibile lor nou lendepandans i pa zis en dat lo en kalandriye, i en rekonesans sa ki nou ete, en selebrasyon distans ki nou'n arive e en promes solanel lo kote nou pe ale. Mon debout devan zot ozordi pa selman konman zot Prezidan, me konman en Seselwa fyer e diny, enn de zot, onb e touse par limansite sa lokazyon e labote sa pep Seselwa. Byen lontan avan ki leres lemonn ti konmans port latansyon lo nou bann zil, nou bann zanset Afriken, Azyatik, Eropeen ti ariv lo sa teritwar e swazir pour batir en keksoz ansanm. Zot ti anmenn avek zot diferan zistwar, diferan langaz, diferan krwayans, diferan kiltir, e avek sa diversite ekstraordiner, zot in fasonn en keksoz ki rar, en pep ki viv an pe, kanmarad, en kiltir inik ki iranplasab e ki pour nou. Sa maryaz in donn nesans kreolite. Louvertir Erport Enternasyonal an 1971 ti plis ki en reisit enzenyer. I ti en lalit limazinasyon ki ti deklare ki nou pa ti pou les nou ganny defini par izolasyon. Nou'n etann lanmen deor e lemonn in etann lanmen ver nou. 5 an pli tar, nou lendepandans in permet nou donn lekspresyon sa vizyon dan tou son splander. Le 29 Zen 1976, nou pa'n senpleman ganny en paviyon, nou'n reklanm nou lavenir. E kel lavenir ki nou'n batir konman en nasyon! Dan nou bann premye lannen konman en nasyon, nou'n fer bann swa ki kontinyen fasonn karakter sa pei. Nou ti dir ki ledikasyon pa pou en privilez pour zis en pti minorite. I ti pou en drwa sak zanfan Seselwa, sak zanfan ki ne anba soley Sesel. E nou ti fer li. Seselwa i tonm malad, napa personn ki pou ganny refize swen neseser akoz li napa larzan. Nou ti dir ki nou vyeyar pa pou zanmen mandyan ankor e ki zot pou mor dan dinyite. Sa pa ti bann pti desizyon, zot ti bann deklarasyon bann prensip nob, en deklarasyon sa kalite nasyon ki nou ti anvi konman Seselwa. Nou'n batir Air Seychelles e pyeste ansanm nou bann zil eparpiye. Nou'n devlop nou bann por e ouver nou frontyer pour komers. Nou'n vir ver lanmer, pa avek lafreyer, me avek lasazes. Nou'n batir en sekter lapes ki nouri nou, anploy nou e soutir nou. E dan tousala nou'n mentenir sa krwayans ki okenn kominote pa devret ganny kit deryer. Okenn zanfan Seselwa pa dwatet ganny kit deryer. Ki zonm i touzour reste o sant tou devlopman. Dan bann lannen 1990, nou ti aprofondir nou demokrasi. Nou ti adopte en Konstitisyon ki ti met a ker drwa tou sitwayen, afirm letan de drwa e ankre dan prensip pliralizm e lenklizyon. Sa letan nou ti ganny en konpran, parey i leka ozordi, ki si en nasyon i for, i pa malgre son bann diferans, i for akoz lafason ki i ti zer son diferans. A lob nouvo milenyer, Sesel ti fer son lavwa tande lo lasenn enternasyonal, e ti en lavwa ki ti koz avek klarte e kouraz. Nou ti protez nou later ek nou losean avek en determinasyon ki'n fer nou ganny ladmirasyon partou dan lemonn. Nou'n lager pour lakoz bann pti leta zil, bann nasyon parey nou, ki zot kontribisyon anver resofman later i neglizab, me ki zot legzistans i ganny ozordi menase par son konsekans. Dan bann lasal Nasyon Ini, dan SADC, dan sak forum ki lavenir nou planet ble in ganny diskite, Sesel in koze e Sesel in ganny tande. Se nou ki pyonye konsep lekonomi ble e nou'n prouv avek lemonn ki dirabilite e prosperite pa en konfli, zot annefe menm zafer. Sa losean ki antour nou i pa senpleman en resours, i nou lidantite, i nou responsabilite e i nou pli gran leritaz. Aprezan mon anvi koz lo en keksoz ki pa kapab ganny mezire par dokiman Polisi ouswa par rapor ekonomik. mon anvi koz lo sa ki nou ete. Ler tanbour i kriye depi letan lesklavaz ziska ozordi dan festival kreol, e bann lavwa i rezonnen dan lalang ki nou'n erite ek nou bann granparan. Ler peser i sorti granmaten lo sa menm delo ki zot ti vin lo la. Ler bann fanmir i rasanble dan Dimans e loder kari koko i melanz avek ler delo sale. Sa i Sesel. Se sa ki nou ete. Nou kiltir i pa bann zartifak sorti dan lepase ki bezwen ganny prezerve deryer vitrin. Nou kiltir vivan, nou kiltir respire, e dan en lepok kot nou pe ganny anvair par globalizasyon, se li menm ki reste nou pli bon gran lank. Annou gard li, pa zis dan nou leker, me dan nou lakour, dan nou lekol, dan nou sanson. Nou kiltir i sa konpa ki pou gid nou zanfan kan divan sanzman i soufle pli for. Sa 50 an in osi teste nou konman en nasyon. Nou'n fer fas avek sekous ekonomik, kriz global e bann menas ki nou pa ti'n menm antisipe. Ti annan letan kot nou larout ti retresi e lorizon ti vin enserten. Me dan sak moman difikilte, Seselwa in viv ver kanmarad. Nou'n partaz sa ki nou annan, nou'n apiy kanmarad e nou'n gard nou lendirans, pa akoz nou ti napa swa, me akoz se sa ki nou ete. Rezilyans i pa vedir labsans lalit, i vedir nou refize ganny konkerir. Annou ganny sa kler, sa pep pa pou zanmen ganny konkerir ankor. Sesel pa pou zanmen vin sibaltern personn ankor. E alor la, mon le zot kriy ansanm avek mwan, ale Sesel! Ankor enn fwa, ale Sesel! Bokou zot ki'n temwanny nesans nou nesans, nou nasyon an 1976, i ankor avek nou ozordi. I annan ki'n fini kit nou. An sa zour Zibile Lor, nou rapel zot avek gratitid e lafeksyon. Zot rev, zot sakrifis e determinasyon pou kontinyen viv dan sa repiblik ki zot in ede batir. Zot leritaz i prezan dan sak lekol, sak kominote, sak lenstitisyon e sak loportinite ki Seselwa pe zwir ozordi. Avan nou get ver lavenir, i enportan ki nou pran sa letan pou onor bann ki'n fer sa zour posib. 50 an pase, en zenerasyon Seselwa ti pran sa responsabilite imans pou batir en nouvo nasyon. Zot pa ti erit lensertitid, me plito en posibilite. Sa ki zot ti erite, i pa ti en pei ki'n fini batir, me plito loportinite pou kree en nouvo nasyon. Pour sa bann zonm ek fanm ki ti debout anba nou paviyon sa zour istorik, le 29 Zen 1976. Pour sa bann ki'n gid nou nasyon dilon nesans nou lendepandans. Pour bann ki'n servi dan lofis piblik, dan nou bann lekol, lopital, servis sekirite, biznes, legliz e bann kominote. E pour sa kantite Seselwa ki toulezour in fer sakrifis trankilman e ki zot zefor kotidyen in ede batir sa nasyon ki pe selebre ozordi, nou dir avek zot tou en tre gran mersi. Zot zenerasyon ti krwar dan sa pei, zot ti krwar dan sa bann zil, malgre ki zot ti kapab annan en pli gran lanbisyon. Sa bann liberte ki nou zwir, sa bann lenstitisyon ki nou depan lo la, sa bann loportinite ki nou zanfan pe gannyen ozordi, i form parti zot leritaz dirab. La ki nou pe komemor 50 an lendepandans, nou bezwen osi rekonnet kontribisyon tou bann ki'n ganny envestir konman lider sa nasyon pandan sa traze. An sa zour istorik, mon le rann omaz partikilye Prezidan France Albert René. Ki ti konmans lalit pour lendepandans an 1964. E mon osi rann omaz a Prezidan Sir James Mancham, ki pli tar dan son parkour politik ti konpran nesesite pour nou vin endepandan e ti zwenn ek Msye René pour negosye lendepandans nou pei Sesel. Listwar fodre zanmen oubliye ki sa de gran zonm se de pli gran politisyen ki'n skilpte politik sa Sesel modern. Zot direksyon a lob lendepandans in ede met fondasyon pour sa nasyon Seselwa modern. Nou osi rekonnet kontribisyon tou bann lezot ansyen Prezidan, Vis Prezidan, Minis, Manm Lasanble Nasyonal, bann dirizan legliz, zofisye servis piblik, bann lider lakominote e tou bann ki'n servi Larepiblik dan bann diferan kapasite. Atraver diferan peryod letan dan nou listwar e dan diferan sirkonstans, sakenn in kontribye anver devlopman Sesel e anver lavansman nou nasyon. Listwar i montre nou ki napa okenn zenerasyon ki batir en nasyon li tousel. Konstriksyon sa nasyon i en traze kontinyel, in ganny pouse devan par bann zenerasyon siksesif, e sak zenerasyon in azout son prop sapit dan zistwar nasyonal. Ozordi, ler nou pe selebre nou zibile, annou regard nou pase avek matirite, konfidans e zenerozite. Annou pwiz nou lafors dan sa ki inifye nou, plito dan sa ki diviz nou. Prosen letap Sesel pa kapab ganny ekri dan divizyon. I pa kapab ganny ekri dan mefyans, lanmertim, ouswa politik lepase. I bezwen ganny ekri atraver dyalog, respe mityel e en langazman pour byennet nou tou e pour en prosperite komen. Parski malgre ki nou kapab annan pwennvi diferan, apartenir a diferan parti politik, sorti lo diferan zil, kominote e diferan kous lasosyete, nou reste en sel pep. Nou partaz en sel listwar. Nou flot en sel paviyon. Nou en sel nasyon avek en sel teritwar. Nou pei, nou lidantite, nou desten. Letan ki nou pe travers pon sorti dan nou premye 50 an pour al dan dezyenm 50 an nou lendepandans, annou fer li ansanm, ini, e non pa par liniformite nou lopinyon, me par en krwayans partaze dan lavenir Sesel e dan enn a lot. Pli gro kado ki nou kapab ofer prosen zenerasyon, i pa senpleman prosperite, me se linite e stabilite. Se en pei ki annan konfyans dan son lekor pour bouz an avan konman en sel pep ek en sel desten. Ozordi, sepandan, i pa selman en zour pour bann souvenir, i en lazournen pour langazman. Sa prosen 50 an pou ganny fasonnen par bann lafors ki prezan ki nou pe konmans konpran. Akselerasyon dan teknolozi, lentelizans artifisyel, laprofondisman kriz sanzman klima, transformasyon kontinyel dan lekonomi global, bann nouvo rezilta e nouvo realite zeopolitik. Si i pa bann defi ki nou kapab senpleman swete i disparet. I bann defi ki demen plis kouraz, en nouvo limanizasyon e en vizyon ini e solid pour en bi komen. Nou bezwen envestir dan nou bann zenn, pa zis dan zot ledikasyon, me osi dan zot konfidans. Seselwa ki leve demen i bezwen krwar profondeman e san rezervasyon ki zot lider i enportan, ki zot lanbisyon i lezitim e ki sa bann zil i en landrwa kot tou i posib. Nou bezwen protez nou losean avek plis determinasyon, tout an prenan kont ki sa ki nou fer isi divers, i parey laroul lo limanite an antye. E nou bezwen angaz nou avek leres lemonn, pa konman bann dimoun ki pe sipliye, me konman bann egal, fyer nou listwar, kler vizavi nou bann valer e zenere dan nou vizyon. Pour batir sa nasyon, i pa travay zis Prezidan e Lasanble Nasyonal. I travay tou Seselwa ki swazir lentegrite par lao konvenyans, lakominote avan son lekor, e lespwar plito ki en mank krwayans. Sak zanfan ki al lekol avek kiryozite, sak travayer ki annan lafyerte dan son metye, sak sitwayen ki respekte dinyite son vwazen otan ki sa ki i respekte pour li menm. Se koumsa ki en nasyon i vreman ganny batir. Pa dan bann gran zes, me dan 10 000 pti aksyon kotidyen ki montre zot langazman. Sakenn de nou i annan en morso Sesel dan nou leker. Sakenn de nou i responsab pour sa ki Sesel i deveni. 50 an pase, sa ki ti vin avan nou ti pran en pa baze lo lafwa. Zot ti get sa bann pti zil eparye, zoli, izole e enprobab. E zot ti oze krwar ki en keksoz ekstraordiner i kapab fleri la. E zot ti annan rezon. Akoz sa ki zot in batir i plis ki en pei. Zot in batir en lakour, en landrwa kot de zenerasyon apre zenerasyon i kapab reve, apartenir e prospere. Zot in donn nou pa zis en nasyon, me en responsabilite pour prezerv li, ranforsi li e kit li pli meyer ki nou ti vin zwenn li pour lot zenerasyon. Zot in fer ki ozordi Sesel i pei avek nivo lavi pli o dan Lafrik. E prezan se a nou, sa zenerasyon dan sa moman, pour fer nou prop aksyon lafwa, pour regard sa prosen 50 an, pa avek lenkyetid, me avek menm krwayans odasye ki le meyer pour Sesel i ankor devan nou. Annou al an avan ansanm, en sel pep, anba en sel lesyel, avek en sel konviksyon ferm, ki sa bann zil e sa bann dimoun ki apel sa landrwa se zot, i ankor en keksoz rar e presye dan sa monn, e i pou reste koumsa a leternite. Ozordi, ler nou paviyon pe flote avek fyerte atraver nou bann zil e dan leker tou Seselwa otour lemonn, annou selebre pa zis sa ki nou'n atenn, me osi sa ki nou'n reisi vini. Annou onor nou pase, cheri nou prezan e ouver lebra ouver ver lavenir dan konfyans, linite ek lespwar. Alor, mon dir avek zot tou, bonn fet 50yenm laniverser lendepandans Sesel. Bonn fet 50 an laniverser tou Seselwa dan tou kwen lemonn. Ki Bondye i beni zot tou e ki Bondye i beni nou pei Sesel. Mersi bokou. Prezidan Larepiblik, kot in demann tou Seselwa pour selebre sa lokazyon e osi pas en pe mesaz son gouvernman. Perseverance, dedication and patriotism, attributes which have been the guiding principles of our nation for the past 50 years. Ladies and gentlemen, the local and foreign military platoons, the Seychelles Police, Seychelles Fire and Rescue Services Agency, Seychelles Prison Services, and youth under the Seychelles National Youth Council, accompanied by the Seychelles National Band, Indian Navy Band, United Arab Emirates Band, and the United States Band, will now march in quick time, salute the President of the Republic, and march off the grounds. Mon ti'n byen note, Angela, pour dir parmi bann zofisye band nasyonal, lorkes nasyonal, i osi annan serten zofisye militer Endyen ki pe asiste. When the march past in good time, turn to the right, right, turn. Lieutenant Colonel Ashwin Mondon i komande ki i annan en lot march pour ki parad i al ver son lafen la. Touzour devan flag guard e komandan ki swiv ek son de escort. E sa fwa si tou bann platoun pou fer quick march pour dir pour byensir salye Prezidan ankor avan ki zot fini. E seremoni parad li menm li pou fini avan ler ki nou al dan lezot keksoz. Wi, wi. Sa en morso plizoumwen ofisyel parad militer. Si mon pa tronpe, sa ki zot pe zwe, Dieu Tout-Puissant, en repriz Hudson Dorothée. Non, non, David Filore sa. Byensir, son son ki fer sans avek, apre 50 an, wi, wi, kote nou anvi war Sesel ale. Touzour dan lord ek bann zigzag. Bann koup isi, koup laba. Bann platoun i sorti lo teren, i sorti lo zerb. Zot retourn lo track pour fer zot depar. En zoli zimaz, letan ou regard tou sa bann kouler melanze ansanm. Wi, wi. Bann koup isi, koup laba. Kantite konsantrasyon demande.